Now moving on, viewers, the nationwide chorus for a Sanatan board is echoing with each passing day. Amidst Waqf board's land grab across the nation, the Sanatan Nyay Sansad, the much awaited and much anticipated event, will be starting today, and this following the enthusiastic inauguration of the Sanatan Yatra. Foundation President, in fact, Devki Nandan Thakur has urged followers of Sanatan Dharma to come together and reaffirm their dedication to the faith. And in fact, the Sanatan Dharma Sansad will bring together a significant assembly of saints, spiritual leaders and renowned storytellers. Jagat Guru Shankaracharya Swami Shri Sadanand Saraswati Ji Maharaj is also among the distinguished speakers who will share their insights and also spiritual teachings with the attendees. In fact, your channel Republic also spoke to Devki Nandan Maharaj. Listen in. यात्रा निकाल रहे हैं और कल सनातन बोर्ड धर्म संसद का आयोजन हो रहा है, क्या कुछ कहना चाहेंगे? सनातन यात्रा ये जो निकल रही है, ये हर एक वर्ग के सनातनी इस यात्रा में कलश उठा रहे हैं। संत महात्मा हमारे नवल किशोरदास जी महाराज हमारे साथ है, उनका पूरा मंडल हमारे साथ है, अखाड़ा परिषद के तमाम साधु संत कल पहुंचने वाले हैं। और ये हम सबको ये दर्शाता है कि सनातनियों की पीड़ा जो मन में है वो हम चाहते हैं उस पीड़ा का निवारण हो, और 16 को जो सनातन धर्म संसद हो रही है उसके बाद में कोई ऐसा निर्णय निकले जिससे हम सनातनियों का दर्द समाप्त हो, सनातन बोर्ड का निर्माण हो। कहा यह जाता है, अर्जुन ये कहते हैं कि जब भी धर्म पर कोई संकट आएगा तो श्री कृष्ण खुद आएंगे उसकी रक्षा करने। लेकिन आप देवकी नंदन ठाकुर जी महाराज को क्या जरूरत पड़ी? जब संकट राक्षसी वरदानी लोगों के द्वारा हो तब भगवान आते, जब छोटे छोटे लोगों से संकट हो तब भगवान नहीं आते। भगवान ऐसे साधु संतों को भेजते, हम जैसों को भेजते, आप जैसों के हाथों में कैमरा पकड़ा देते हैं। इसका मतलब है सारी जिम्मेदारी ठाकुर जी की नहीं है, कुछ जिम्मेदारी सनातनियों की है जो रात दिन भगवान से मांगते भी रहते हैं। लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि आरएसएस को लेकर भी टिप्पणी की गई है। कांग्रेस के नेता ने कहा है कि आरएसएस जो है वो झूठ बोलना सिखाता है, आतंक सिखाता है। पार्टियां क्या कहती हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमें एक बात मालूम है कि संघ के लोग इस देश की सेवा कर रहे हैं। हमें जो हमें पढ़ाया गया, जो हमने देखा है वो हम ये जानते हैं। और पार्टियां क्या कह रही है, बीजेपी क्या कह रही है, कांग्रेस क्या कह रही है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं। हम कांग्रेस के प्रवक्ता नहीं है, हम बीजेपी के प्रवक्ता नहीं है, हम सनातन के प्रवक्ता हैं। और हम ये चाहेंगे कि जो देश के लिए कार्य हो रहा हो, जो लोग कर रहे हो, जो संगठन कर रहे हो, वो जो सच्चे भक्त होंगे उन्हें बदनाम नहीं करें। अच्छा, आप इस वक्त सड़कों पर उतरे हैं, सनातन बोर्ड की मांग कर रहे हैं। तौकीर रजा ये कहते हैं अगर हम सड़कों पर उतरे तो रूह कांप जाएगी। चुनौती का उसने जो कहा हम उतरे, हम सड़कों पे ही चल रहे हैं। ये सिर्फ दिखाने के लिए कि हमें डराइए नहीं, ये सड़क किसी के बाप की नहीं है, इस पे हम लोग भी चल सकते हैं, ठीक है ना। और जो लोग कहते हैं ये देश किसी के बाप का नहीं है, मैं आपके चैनल पे कह रहा हूँ ये देश मेरे बाप का है, ये देश मेरे बाप का था और ये देश मेरे ही बाप का रहेगा, चाहे इसके लिए मुझे अपने प्राण क्यों न देने पड़े। Well, my colleague Soumya is also joining me from the national capital. Soumya, the much anticipated day is finally here. Sanatan Dharma Sansad is all set to be hosted today in the national capital. Tell us about the preparations and what is the outcome that these speakers and also religious heads are looking at. Yes, well, Deepak, as we all know that all of this kick-started from yesterday when this Dharma Yatra took place yesterday. Now what is expected today is that all the saints from around the country are joining Devki Nandan Thakur today here in the national capital in this Sansad, demanding the formation of the board, the Sanatan board, as similar as that of a Waqf board. Now we talk about what is expected out of this Sansad is that a lot of political leaders have also been invited in this Sansad to
to name a few, our leader of opposition Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge, JP Nadda, Akhilesh Yadav, among others, and a lot of saints from around the country are also going to be a part of this Sansad. A request has been put forward by the community of saints that a formation of Sanatan board should take place just like a Waqf board, because they're saying if we support the formation of Sanatan board, we will have Krishna Janmabhoomi just like we had Ram Mandir. So these are the demands that are being made by the community of saints and will be made by the community of saints today in this Sansad. Back to you. Also, Soumya, if you could name a few personalities, or rather the seers of the Hindu community who will be arriving today and addressing the gathering. Yes, as we got to know that Devki Nandan Thakur has asked all the big faces from the community to be a part of it, because they're saying since the freedom, the community, the Sanatan Dharma has not been independent, the temples are in the control of the government. So they, just like the Muslim community, the freedom that they have, that every Friday they leave their work and go and work for their community. They are requesting people from the Hindu community to do the same. They are asking they should have equal freedom just the way Muslim communities enjoy because of the because what all is provided through Waqf board. So these are the demands that are being made. Back to you. Right, Soumya, many thanks for joining me with those details. Well, the much anticipated Dharm Sansad is all set to be hosted today. All eyes will be on that. Many prominent seers of the Hindu community and many top leaders are also expected to be present. We'll get you all the latest developments from that event. But it's time for us to ask, why is there a growing chorus for the Sanatan board? Viewers, there is one particular authority in the nation that is going unchecked, that is occupying every inch of land, every temple, every house in its way, claiming that it belongs to them. And to ensure that the other majority community is safeguarded of their rights, there is a nationwide chorus, in fact, for a Sanatan board. Here's how the Waqf versus Sanatan is escalating. The chorus for a Sanatan board is echoing louder. Amid a pan-India Waqf land grab emergency, and with lakhs of temples still under the clutches of the state, the demand is clear. A body must be created to defend and reclaim historically owned lands of the Hindu community. And this is our legitimate right, and we want, if there is a Waqf board and other religious board, why not Sanatana board will be established in our country, though the main religion of our country is Sanatana. A Sanatan Dharma Sansad is set to be held in the national capital. हम सबको ये दर्शाता है कि सनातनियों की पीड़ा जो मन में है वो हम चाहते हैं उस पीड़ा का निवारण हो, और 16 को जो सनातन धर्म संसद हो रही है उसके बाद में कोई ऐसा निर्णय निकले जिससे हम सनातनियों का दर्द समाप्त हो, सनातन बोर्ड का निर्माण हो. Farmlands, national assets, and scores of sacred temples. Is it high time for a Sanatan board that will counter the Waqf board's unchecked authority?